Ekkán elakar mazé uggwá Boni Israilor raheb táke. Ki táke de? Elaka híyanor aró bibinno gór ókkol asé, bibinno manúic ókkol elaka híyanor mazé asé. Accá, ehón bibinno manúic ól, elakar manúic ól bicí bicí ekkán elakar mazé bocóbac gorédde né, raheb híba bicí dhoóñr buzurg, bicí Allar woli. Raheb híba asé de zaga híyanor mazé, íbarottú woli, íbarottú boro ar honó ki nái. Accá, e elaka híyanor mazé ek góror mazé tinnó bái asé, howa bái? Tinnó bái. Bóin asé de uggwá, maa yó nái, baf ó nái. Maa yó nái, baf ó nái. Ho bái, ho bái? Tin bái ek bóin. Ekmatro ó bái tiní zonottún dure haza hormot za forer. Dure kiyót za forer? Dure haza hormot za forer, dure tarattú na. Bóin zibá asé na, íba bicí ucúkka bóin. Bicí ki? Ucúkka, bicí biyarimma bóin híba. Haza horme hámaká za forer, kintu bóinore ki gorí no farer, loi zai no farer. Kiyá? Biyarimma maiyafua uggwá loi zai faribó né? Biyarimma maiyafua uggwá loi zai no faribó de hétolla. Tará ehón sinta gorér, fikir gorér de, añára zodi dure haza hormot zaigói, añárar zibá biyarimma bóin asé, híbar hálot keén óibo, íbar keéngorí loi zaiyum? Étara fikir gorér. Fikir goitté goitté sinta mazé ainné de, elaka híyanor mazé uggwá ki asé hoilam de? Raheb. Íba bicí dhoóñr buzurg raheb íba. Étara bái tiní zone fikir gorér de, añár bóin íba to biyaramor harone dure haza hormot loi zai no fariyum. Zibá niki raheb asé, íba endilla bála manúic. Añár bóinottú zodi ocúk óiye de óile, biyaram óiye de óile, nizor foketóttun tiya horos gorí cikissá goríbo, dabai goríbo. Zodi añár bóin zodi mara giyé de óile, hono harone mara giyé de óile, hétunor mazé añár bóinore kofon diyóre, kofon kini diyóre, dofon dibo ya. Héndilla bála manúic íba. En hoiyóre tará mocuwarar mazé fáisala goijjé de, bóin íbare haré rakí dibolla? Rahebor hañsé rakí dibolla. Ítara bái tiní zone haza horme giyé. E raheb íba ebadot gorér, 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 ebadot gorér, Allah Robbul Izzotor zikir gorér, Allah, Allah, Allah buli hoói, Subhanallah buli hoói. Raheb híbaye zikir gorér, zikir goitté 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 ói cóitainne aiyóre foóñiccé goi. Cóitainne aiyóre ki goijjé goi? Foóñiccé goi. Cóitaine hoódde, cóitainne híte raheb íbare age bout biraiyé, falanor mazé félai félai, félai félai. Duhar mazé félai félai bicí sinta bábona goijjé. Ehón maiyafua híba bicí cúndoijja maiyafua rahebor hañsé asé. Cóitainne aiyóre hoódde, "Ó buzurg, Allar zikir gorí gorí tábi né. Allar zikir gorí gorí tábi né, tor hañsé enken jinis uggwá maiyafua asé de no né? Tui engori háddi foijjonto no sabi né, íba keén maiyafua fanolla?" En hoiyóre cóitainne buzurgor hañsé aiyóre hín hoór. Hoór goi. Buzurg íbattún kolbor mazé aiyér, "Allah, mor dilor mazé in ki aiyér, mor kolbor mazé in ki aiyér?" buli hoi hoiyóre. Buzurg bicí sinta gorér, bicí fikir gorér, cóitainne barbar aiyér, "Ó buzurg sáb, engori buzurg gorí gorí tábi né, engori zikir gorí gorí tábi né. Tor hañsé enken jinis hone ki no dekér, andar jarunor mazé endilla uggwá maiyafua tor hañsé asé de no né? Tui ekkena gorí ki no sabi né, engori zikir gorí gorí tábi né. Hone ki no dekér de no né, hone ki nai de no né, andar jarunor mazé hone ki no dekér, hono faraile no dekér, hono manúic óle no dekér, aga gura bainda, en thaimor mazé, andaijja thaimor mazé, andaijja raitot maiyafua híba engori boi roiyé de endilla uggwá cúndor maiyafua, no sai faros, kene no sai faros buli hoi hoi. Ei cóitanne ete plan gorar mazé asé. E Raheb ibar dilor mazé barbar, barbar e hotá gán aiye, "Ó Allah, zibonor mazé honodin guná no gorílum Allah. Zibonor mazé honodin cirik guná no goróm, kobira guná no goróm. Kobira guná no goróm de no goróm, honodin foijjonto sogira guná foijjonto mottú mubtala no óiyo. Ó Allah, aijja dinor mazé in ki hotá ókkol guzorer, ki ki hotá ókkol aiyer buli hoi." E cóitanne barbar, barbar kolbor mazé dhali der, e buzurg ibar dilor mazé bout kisimor aiyer. En goitte goitte buzurgore hailla foru toicco, en goitte goitte barbar, barbar zettór mazé barbar, barbar maiyafuar loi hóraf ham goríbolla dawot der de cómot mazé. Eddinna buzurg híbare maiyafua loi bura hamor mazé mubtala gorí dilo, nauzubillah. Hotá saf gorí buzí faijjó né onora? Hoto boro buzurg, sára zibon boro foijjonto ebadot gorí gorí táido de héndilla uggwá buzurgore aijja cóitanne en gorí guraite guraite aijja hailla foru gorí gorí aró yahá tok ke buzurg, eto boro buzurg ibare foijjonto cóitane bad no de. Aijja cóitanne e buzurg híba loi, maiyafua híba loi aró ekkuare bura hamor mazé mubtala gorí di felailo, zenar mubtala gorí di felailo, nauzubillah. Nauzubillah no hoiban né? Nauzubillah. Bura hamor mazé mubtala gorí di felailo. Ehón maiyafua 1 mac, 2 mac, 3 mac, 4 mac fore maiyafua hamil ói giyé goi. Buzurg beci sinta gorer. Ó bafle, ói cóitanor halot ken óibo? Maiyafuar to fet ór mikká aiyé goi. Maiyafuar fettún solaiye, maiyafuattún fetor mazé baiccé diye no far. Baiyan nin niki dure hazo homo gil din to ebar to ye, tara aile fet iba dekile ken óibo? Ó buzurg, foirani gorí gorí in goijjé de niki ar buli loi, en hoile ki juwab diyum ba? Hare hoódde, cóitanore hoódde. Cóitanore hoódde, tension no goribi, tension no goribi. Añí zen hoi hen hen goribi, yar hotá manibi, kamiyab obi, hono sinta nai, hono fikir nai. Hone hoódde, cóitanore hoódde. Accá, to ken goittom o bái? Ó cóitan, ar halot ken óibo de bái? Hétun mazé cóitanne icá der. Ó buzurg sáb, tottú tension gora no foribo, sinta gora no foribo. Ze maiyafua niki hamil óiye de asé, maiyafua ibare saf gori kotol gori felai. Folana ziba gas asé, gas tala loi za gera felabi. Cóitanne foila ekkán zenar gunat bazai diye, kobira guna no né? Abar kotolor gunat bazaito sar, kiyór gunat? Kotolor gunat. Kotol ki ekzon naki duizon? Maiyafuar fetor bútore bacca uggwá asé né nai, hó sai? Asé né nai? Cóitanne foila maiyafua híbare zenar gunat bazai diyóre. Cóitanne dilot minan no de tolla kotolor gunat bazai diyóre, ó bái buzurg, tension no goribi. Maiyafua híbare kotol gori fela, maiyafuare kotol gori felaile, maiyafuar fetor bútore ziba bacca asé, híba kotol ói zaibo goi, dunu dunu kotol gori. Folana ziba gas asé, gas tala loi za gera felabi, hono tension nai. Hono hoódde? Buzurg to gunat bazi giyé goi, hári no fare, mana no foribo né ya? Zen zen hoi hen hen mana foribo hon buzurg to. Ó bái, hín loile hín lari buli hoi. E buzurg, eto boro buzurg, Allar wali, ibáye maiyafuare kotol gori felai. Ziba niki gas dahá diye, gas tala loi zai, maiyafuare gera felai loiya. Guna howa re? Tinna, howan. Ek nombor zenar gunar mazé mubtala gori dilo eto boro alem raheb ibare. Dui nombor mazé uggwá maiyafuare kotol gori felailo, kotolor guna. Tin nombor ar arekkán kotol. Maiyafuar fetor bútore ziba bacca asé, bacca óiye kotol gori felailo. Howan gana? Tor foijjonto cóitanne tottún dilot minan no, dil cánti no de tolla abar endilla gori gunat bazaito sar, ó buzurg. Tor ken halot, ken halot, bála asón né buli hoi hoi barbar aiyéra. Buzurg enen enen dilor mazé barbar guzorer, ekebare boro boro tinnan gunar mazé buzurgore aijja mubtala gori bade, aijja cóitanne to do foijjonto dilot minan gori no fare. Do foijjonto cóitanne ki gori no fare, dilot minan gori no fare. Maiyafuare tohón gera felaiye. Bái, en zin niki hazo hormo gil asé, monot asé né? Asé né monot? Bái, en zin niki hazo hormo, dure hazo hormo gil asé, bái, en ó nizor elakar mazé aiyé goi. Nizor elakat onor fore nizor barit zaibar age age rahebor górot zar. Kiyá? Hér boin uggwá asé de né? Boin uggwá zama di gille biyar me bon, hétar dilor mazé sóna iyan asé né nai? Dilor mazé sena yián asé né nái? Dilor mazé sena yián asé de hétolla. Báiyain tin zon ó elakar mazé aiyóre nizor barit zaibar age age Rahebor hañsé gelo, "Ó Raheb, añárar boinor ki halot? Añárar boinor ki halot?" Rahebe hoódde, "Ó báiyain ól, bicí biyaram óiye, bicí ocúk óiye, bicí cesta gorí sailum, bicí tiañ foicá hóros gorí sailum, lastottún tuáñrar boinore bála gorí no farom, gom gorí no farom. Yíanolla mor tiañ, mottún fokotottún tiañ hóros gorí kofon kiniyóre, mui hoóde maiyafuare cúndor bábe dofon dilum." Báiyainore ki dilo? Buz dilo. Báiyain ítara buzurg híbare báiyain buli no, elakar manúic, duniyar manúic beggíne endilla biccác gore de. Rahebe ziyán hoó yián ói, ziyán no buli hoó yián no. Bicí biccác gore de, tolla bái tin zona bicí ocánti ói, biyarimma boinor cehara no deké, mora cehara no deké buli hoi, bicí tension gorí aró bicí ocánti ói. Aziya tin zone nizore nize buz diyóre, nizor góror mazé zaiyóre aram gorór goi. Giyói hái, añárar boin kualot nái, nosib hóraf, añárar boinor mora cehara sai no fari. Giyói duniyattú fura giyói, Allaye loi giyói, añára ki goijjum? Hái re hoiyóre, dilore buz di félaiye. Hada hada gora gori din gori félailo. Hédin raitta, zedin raitta nizor elakat ai nizor barir mazé gúm giyé de, rait híbar mazé dhoór bazi báiye, zibáye kuwabot dekér, gaibottún abas der, "Ó bái, ó maiyafuar dhoór bái, tuáñrar maiyafua zibá Rahebor hañsé zoma di gila, buzurgor hañsé zoma di gila, maiyafua ibá mori giyé de no. Maiyafua ibáre Rahebe kotol gorí aró folana gastola loi zai gara félai diya." Hono kuwabot deké? Dhoór báiye kuwabot deké, onora buzar fán lage, alhamdulillah. Dhoór báiye kuwabot deké endilla. Hédin rati óde óde zibá mezu bái asé, íbaye kuwabot dekér, "Ó bái, maiyafuar mezu bái, tuáñrar boin zibá buzurgor hañsé zoma di gila, maiyafua ibá mori giyé de no, maiyafua ibáre Rahebe kotol gorí folana gas asé de, gastola loi zai gara félai de buli hoó." Gaibottún abas diyé de, maiyafuare hon gastola garai de, hín foijjonto dahá diyé, subhanallah. Hédin raitta óde óde maiyafuar zibá cóñço bái asé, íbaye kuwabot dekér, "Ó bái, tuáñrar boin zibá asé, Rahebor hañsé zoma di gila, maiyafua ibáttún hono ocúk óiyore mara giyé de no, Rahebe kotol gorí aró folana gastola loi zai gara félai diya." Hub hub kuwab yián. Hédin raitta dhoór báiye dekílo, zibá mezu bái asé, mezu bái híbaye kuwab yián deké, hub hub kuwab yián cóñço bái asé de híbaye deké. Tin zonor deká borabor óiye no? Honnot garaiye de hín udda dahá diye no ne? Duri duri fojoror nomaz foronor fore dhoór bái zibá asé, báiyain, báiyain buli hoi. Ó dunu báiyore zoma gorí hoódde, azi ekkán bicí taajjubor gótona dekílum, kuwab dekílum. Ken, batta ki deikká de? Azi kuwabot deikkám de, Rahebor hañsé añárar boinore zibáre zoma di gilam, íba bóle mori giyé de, añáre gaibottún hoó diyé de, gaibottún kuwabot dekílam de. Añár boin híba mori giyé de no bóle, Rahebe bóle kotol gorí gas asé de, gastola loi zai bóle gara félai diya. Hono boyan goijjé? Boro bái. Mezu bái zibá asé de, hétunor mazé matuttó bodda bái, hub hub yián niki tuáñra kuwab deikká, kuwab yián añí dekílam. Hétunor mazé cóñço bái zibá asé, íba matuttó bodda de mazi bái, kuwab tuáñra ziyán niki boyan goijjó, kuwab yián hub hub aziya rate añí dekílam, añí dekílam buli hoó. Tin báiye fañça loiyóre duri duri gas zibá dahá diyé, gastola loi zai saádde, kuri kuri saádde, nizor boin mori giyé de no, Rahebe kotol gorí félaiye de. Aij foijjonto maiyafuar gattún tottoda tottoda rokto bair ór, subhanallah. Tottoda rokto bair ór. Maiyafua cóhid. Cóhid haré hoó? Zuddor moidanot, lorair moidanor mazé zibá niki haça há mattor íbare cóhid hoó de no. Zuddor moidanor mazé, lorair moidanor mazé kaferor loi mukabela gorór somot mazé ze hono mumin zodi mori zaile íbare cóhide hakiki hoó de. Ze hono maiyafuare, ze hono morotfuare, ar uggwá manúic ókkole zodi mari félaiye de óile, nahok zodi mari félaiye de óile, ó musolmanor morotfuadde maiyafua ól, ar uggwá musolman morotfuare tui héte kotol goródde no, híba óilde cóhid ói zaibo goi, nahok kotol goríle. Ze hone ki ar uggwá báiyore boinore zodi nahok kotol gorí féle de óile, íba cóhid, íbare cóhidor hukme buli hoó. Allah Rabbul Izzote kiyamotor maçor mazé házar házar cóhid ókkol emgí tiya goré bade cómot, ze hono maiyafuadde morotfuare zodi nahok kotol gorí félaiye de óile, Allah Rabbul Izzote maiyafuadde morotfuare cóhidor hátaror mazé tiya goré, subhanallah. Maiyafua cóhid né? Cóhidor hukme. Maiyafua hosúr goijjé né, bekosúr mari félaiye de? Bekosúr mari félaiye de. E báiyain, báiyain de gara híba kuri, kobor híba kuri oro. Maiyafuare melai saádde tottó de rotto bair ór añárar boinore. Hono mori giyé de no, mari félaiye de yiánor foijjonto sobut asé, ya subhanallah. Báiyain de hoi faijjé de, boinore kotol gorí félaiye de yián hoi faijjé né, hoi faijjé né no fare? Hóbor yián ó Rahebor hañsé foóñiccé, ar hañsé? Rahebor hañsé foóñiccé, ó baf, báiyain de hoi faijjé. Ar kotol gorí félaiye de yián hone hoi faijjé? Báiyain de hoi faijjé buli ói hóbor gán hoçé foóñiccé? Rahebor hañsé foóñiccé, ó hóbor gán. Keén óibo de hocce sinta gorór. Ó bái, cóitan bái, more tui foila tui zenar gunar mazé mubtala goríli, yar fore kotolor gunar mazé mubtala goríli. Mor hon halot óibo de, more te faijja ókkole more sesaibo. Buzurgo mari mari hín goródde niki, maiyafuare zena goródde, maiyafuare kotol goijjé niki, buzurgo buli hoi hoi. More zodi elakabasiye sáraile, more zodi elakabasiye zodi more sesaibo bari tual, mor hon halot óibo buli hoi. Rahebe beci dórar, beci fikir gorer, beci sinta gorer. Cóitanne duri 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 ai foóñsar goi. Ó Raheb bái, tension no goris, añí así de no ne. Tore gunar mazé mubtala gorí di de cóitane, gunattún basaiyum de cóitane. Gunattún hone basai de bóle? Ó bái, ekka basa sára keén óibo de no fálat. Morode farail óile mari de, sesaibo, sesaibo, rasta, rasta. Hín goródde né, hín engri, hín goródde né, en hobo né? More te sesaibo, more kena gorí rasta dehái de seno bái, en hoiyóre. Buzurgo bera ai no fari, cóitanor fot dórer, cóitanore beci norom gorí buzara. Cóitanne hoódde, "Thík asé, añí basaiyum, tor ar hotá dóra foribo, ki goitto hoó zara? Tor hotá dóille dóijje meri, more ekkena gorí basai za," buli hoiyóre. Cóitanne beci, cóitanore beci buzara. Cóitanne hoódde, "Thík asé, añí tor basaiyum, ekkán córto, ar uggwá sóida gor." Nauzubillah, hana? Ki goitto fore? Cóitanne ite eto boro alem, eto boro buzurgo híbare aziya zenar gunar mazé mubtala gorónor fore, yar fore kotolor gunar mazé mubtala gorónor fore, abar kotolor gunar mazé mubtala gorónor fore, to foijjonto cóitanor dil yián thánda no de, cóitanor dil yián itminan no de, ketolla. Aziya cóitanne Rahebore zetókkon foijjonto kafer ólor listir mazé tuli no fare, beiman ólor listir mazé tuli no fare, etókkon foijjonto cóitanne dil itminan no de. Cóitanne hoódde, "Ó bái, thík asé, añár hotá dór, añáre uggwá sóida gor, sóida gor," nauzubillah. Raheb ite aziya hári no fari, aró hári no fari. Aziya manúic ókkole maribo de tolla cóitannore ekkubare sóida gorí aró Islam dormottún bair ói beimanor hátar fori giyói, nauzubillah. Tóile ín goijjé né hone? Cóitanne fare no fare? Raheb íba añáttu manúic no, onottu manúic, bout boro alem íba. Beci dhoóñr buzurgo. Eto boro buzurgo íbare aziya cóitanne basi tó diye né? No matuwa. Añára hottárar manúic, góror mazé boi roi zengiri eto boro dini mahfil soler. Alem ókkole Kuranor, hadisor hotá hoódde cómor mazé. Ar ekkena gorí samne zai, Allah Rabbul Izzotor hotá fúni, ekkena gorí hedayot fainne sai buli hoiyóre mojlisor mazé ekkena házir no baniya. Waz mahfil ibá sairó dike cóitan, forish ól asé de, rahamotor forish ól bóle ki? Engiri berai dóijje. Berai dóijje. Há. Zehón Allar banda mojlisot boibo, óite fare Allah Rabbul Izzote tar zibonor guná maf gorí dibo. Ar ehón borkot ola mojlisor mazé. Ere hono nas gan soler né? Gof soler né? Soler de mattore ki Kuran ebong hadisor hotá ókkol solibo de. Bála buzí nis? Háliya kiyamotor maçor maze beggín fana ói zaibo de somot maze bála mojlis Allah fana no goriba. Bála mojlis ín dolil bonibo. Kiyamotor maçor maze gaba dibo Allah. Manúic íba falana cukkurbar din mojlis óiye de, mojlis íbar maze házir óiye de. Híyanor tai Allah íbar gunáre maf gori de Allah. Tóile zetará rohamotor bútore asé, hín ki góror maze fúni boi táite waz fúni de tará, naki mojlisor maze zin aiccé hín? Namatuwa. Mojlisor maze zin aiccé hín rohamotor bútore, magfirator bútore tará. Allah ye hoite fare tarár zibonor guná maf gori dite fare. Allah fare no fare? Allah fare no fare? Fare diba hon? Allah boro karigor. Pahár báñgi sagor banar, sagor bano, subhanallah. Boro karigor. Pahár báñgi sagor banar, sagor bano, subhan. Toni sára asman ekké cóinno ufor. Zominore bazai raikké meçir ufor, Allah. Zominore bazai raikké fanir ufor, Allah. Boro karigor, pahár báñgi sagor banar, sagor bano, subhanallah. Boro karigor, feroñare dufai maijjol sagor bútor, Allah. Boro karigor, fulor bagan banai diyo sagonor bútor, Allah. Boro karigor, pahár báñgi sagor banar, sagor bano, subhan. Fare diba hon? Allah. Aró hon Allar nam ekká dhoóñr gorí no dórim né? Fare diba hon na? Allah. Fare diba hon na? Allah. Allah. Allar nam ekká dhoóñr gorí dóri no farim né? اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ مومنوں کا ذکر ہے۔ Allar borkot, Allar namor borkot asé né nai? Asé. Allar namor borkot asé né nai? Asé. Allar nam dóron yián zikir, yiánor maze sowab asé né nai? Asé. Etolla Allar nam beci beci dóra foribo né no foribo? Honó uggwá manúic Allar nam dórile manúic íba guccá ói zagói né no zagói? Aziya honó manúic Allar nam dórile guccá ói zagói. Manúic íba e beadobi dóre añár ke nam dórile buli hoiyé. Ó Allah Rabbul Izzot, sára jahanor malik, duniyar malik, ahérator malik, sára duniyar kobza Allah Rabbul Izzotor hátor maze. Ei Allah Rabbul Izzotor nam zodi ze honó bondaye eklas niyote nam dóre, manúic íballa Allah Rabbul Izzote hácor kiyamotor maçor maze sowabor thal banai banai rakíbo. Subhanallah. Hétolla Allar nam dóron yián ki re? Zikir. Allar nam dóron ki? Zikir. Zikir, zikir. Hétolla Allar nam beci beci dóra foribo né no foribo? La ilaha illallah. Hoó na? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allar zikir beci beci gora foribo né no foribo? Cóitane dar goitte dar goitte zikir gori dar cúru goijje de. Ze cóitane Rahebre ki banai de félaiye? Kafer banai de félaiye, dar goitte. Accá, waz gori farim de, incállah. Za asé, ta mane diyan di foriba. Thík asé né? Allah Rabbul Izzot formar de, "ومن آياته." Allah Rabbul Izzotor beci beci nicani ól asé. Allar nicani beci nai? Allare duniyar maze táiyore honikka sai fariba né? No fariba. Allare duniyat táiyore honikka sai fariba né? Jibril Amin alaihis salatu wassalam foijjonto Allare honodin deikké né? No deké, hono manúic ókkole Allare no deké, mattor deikké de íba honna? Janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam matro Allah Rabbul Izzotore dekíl de. Hono manúic, hono nobi, hono rosul, hono wali, hono sahabaye keram aij foijjonto Allare no deké, Allare dekíbar cokti yián Allah Rabbul Izzote honokiyóre no de. Allare honokiye sai no faribi, ó musolmanor góror fua maiyafuain. Tuáñra Allare sai no faribi, Allare saá de eddur cokti tuáñrare duniyar maze no de. Kintu Allah Rabbul Izzotor añára beci beci ebadot gorir, ruza gorir, Allah Rabbul Izzotor beci beci ebadot gorir. Añárattún Allare saito mone hoó né no hoó, hoó sai? Hoó né? Allare saibar zonno duniyat táki de. Ó musolmanor góror fua maiyafuain, Allar beci beci ebadot goró, Allare saibálla duniyar maze eddur capacity Allaye tuáñrare no de. Ó háliya, zettór maze hisab kitab no ónor fore, jonnoti ókkolore zettór maze jonnotor maze deká lage, kuti kuti manúic ókkolore jonnotot dibo. Hone dibo de? Kuti kuti manúic ókkol jonnotot dibo de cómot maze jonnoti ókkole Allah Rabbul Izzotore dekibo. Kuti kuti manúic ókkol forista rabar boni ókkole jonnotor maze zaibo ya. Jonnotor foila getor maze zaibo, hone zaibo de? Jonnotor foila getor maze, ó musolmanor morot fua maiyafuain, zetará bura buri Allar dore, Allar hófe, waz mojlisor maze aái zurani ailé, gúmore bordac gorí sobor gorí óra. Kuran hadisor hotá fúnibálla lazottún huzure dua goríbo de, duar maze corik ói. Nizor gunáre maf gorí dibálla buli hoi, aziya waz mahfilor maze zedún murubbi hadarat ókkol házir óiya, háliya kiyamotor maze cót foristaye tuáñrare loi loi jonnotor maze golibo goi, jonnotor maze golibo de cómot jonnotor foila getot zaibo. Hone zaibo de? Jonnotor foila getor maze zaiyóre hoibo de, "Allah, jonnot keén cúndor, tui zendilla niki duniyar maze hoili, jonnot beci cúndor buli hoili, tui zendilla hoiyós sendilla aziya añára ódo ódo failam, jonnot keén cúndor." Jonnot cúndor hoódde ki jonnot naki jonnotor gate? Jonnotor gate, no mato, yián jonnotor ki? Gate, yián jonnot no, jonnotor getoré hoódde jonnot baci ókkole jonnot keén cúndor. Halaki yián jonnot no, jonnotor foila gate corik forista ókkole hoibo de, "Ó báiyain ókkol, ó jonnoti ókkol, یہ جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔" Ó jonnot baci ókkol, yián jonnot no, jonnot no, jonnot beci dure, yián jonnotor foila gate, tuáñra jonnot buli hoi keén lage? Keén lage falla? Jonnotor getoré jonnot buli dháke de, hoto beci cúndor jonnotor gate uddá. Jonnotor gate uddá hoilla cúndor óibo, falla lage falla. Jonnotor getoré zodi jonnot hoile, jonnotor dui lombor getor maze zaibo. Forista ókkol sáñte tákibo, jonnot baci ókkole hoibo de, "Ó Allah, uánottún aró yián dobol cúndor, yián óibo de jonnot buli hoi." Jonnot baci ókkol atiya siyaror maze boibo, en goribo, haluwa goribo, bibinno kisimor goribo. En fore zaibo goi, yián aró beci keén cúndor, yián óibo de jonnot buli hoi. Jonnot baci ókkol fore zaibo goi, forista ókkole hoibo de, "Ó báiyain ókkol, ó jonnot baci ókkol, جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔" Ó jonnot baci ókkol, jonnotor gate loiyóre tuáñra fore no zaiyo, jonnot beci dure, beci dure. Yián hoóde jonnotor dui lombor gate, یہ جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔ Jonnot no, jonnot no, jonnot beci dure, yián jonnotor dui lombor gate. Tará hoódde, "Baf, en to tuáñra jahannamot zaiba na." Eto boro cúndor yián keén jonnot no buli hoór, keén obosta báiya? Héen goitte goitte jonnotor tin lombor getot zaibo, ó baf, uattore terrible cúndor. Ki cúndor? Terrible cúndor, dobol cúndor, dobol cúndor, aró beci cúndor. Forista ókkole zeén hoibo, "Ó goi, yián to no loile bála óibo, en keén cúndor." Héen goitte goitte añára hín to bála no faiyum buli manúic ókkol gúm zaibo, háñçar maze zeén goribo, hon goribo, bibinno kisimor aiyaci kuci ókkol goribo. Forista ókkole dhak dibo de, "Ó bái, keén giyó goi, tuáñra fore giyó goi de né?" یہ جنت نہیں ہے، جنت کا تیسرا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔ Yián jonnot no, jonnot no, jonnotor tin lombor doroza, jonnot beci dure, engori keén tuáñra fore giyó goi. Hotá buzá zar né? Héen goi fore zaibo goi. Allah héen héen zaite zaite anctowan foijjonto gate far gora foribó. Howan? Mamatuwa? Anctowan jonnotor gate farai Allah Rabbul Izzotor meheman Allar házir óibo. Iba har meheman? Allar meheman. Nizor bondú bandób góror maze hámaká beraito zaile mehemandari gore né no gore? Hámaka agottún gorom faní dibar agottú uggwá corbot aní de né no de? Drink uggwá de né no de? Speed, eddur no óile hoddúr juice uggwá de né no de? Eddur óile de agottún. Ó aziya bondú bandób beraite giyé de, tolla mehmandari goré de uggwá speed loiyóre. No farer gorí, ó bái, ek kilo faní loi hái za, sá, há, há, ete bina há, no háiben koi, bái, ek kilo faní loi hái za, há, dine farer de hó dir ba. Dine farer de thík hó, ek kilo faní loi hái za, sá, ete corbot hái za, há, há. Te yar fore mehmandari goré né no goré? Hóra hórar mazé notun dula beraite zaile hámaka durus kura goré no goré? Mehmandari goré no goré? Allar mehman, Allar mazé házir óiye de, Allattún mehmandari gora foribo no foribo, hó sai? Allah Rabbul Izzote jonnoti morot fualore, jonnoti maiya fualore aziya durus kura di mehmandari goribo de no, teto corbot diyóre mehmandari no goribo. Allah Rabbul Izzote jonnoti ólore mehmandari goribo de masor hoilla diyóre. Ki diyóre? Masor hoilla di, masor hoilla buli ita aron niki, onora bada masor hoilla buli mone goron niki? Kura masor hoilla no, iba hoilla no. Ein uggwá mas Allah Rabbul Izzote foida gorilo. Mas iba hoçé foida gorilo onora? Zominor nise, holom hol, kiyór nise? Añára kiyór ore? Zominor ore, anene. Zominor ore sát tokka zomin asé né nai? Sát tokka zomin, sát tokka zomin yiánore hañdot loi uggwá forista asé, ki asé? Sát tokka zomin yiánore hañdot loi uggwá forista asé. Forista híbar uottún, híbar nisottún uggwá fattór asé, ki asé? Fattór nisottún uggwá guru asé, ki asé? Gurur nisottún abar mas ziba asé, íba fanir uore bacera sára pithíbi yiánore. Eto boro forista ze forista íba sát tokka asman lóti loiyóre hémmikka foijjonto theng, eto boro forista íba, eto boro boro sára duniya yiánore forista íbaye hañdor mazé engiri loi táke de sára córil baáre buli subhanallah. Sára córil baáre hoddé eto boro duniya yián baáre hañdor loi de hotá. Hotá buzón né? Eto boro forista, eto boro, eto boro saigor, eto boro duniya yiánor hañdor loi táke de forista, forista íba ekkán fattór bole, fattór íba gurur cíngor uore, ya subhanallah. Guruye dorhas gorer, "Ó Allah, eto boro sát tokka asman, sát tokka zomin, sára pithíbi hañdore tuli dili. Ó eto boro forista foijjonto añár cíngor uore tuli dili, eto boro fattór añár uore tuli dili, Allah buli, ó Allah, mui ekkana gori tiyaibolla ekkana bebosta gori de sén Allah." En hoiyóre guru híbaye Allar hañse dorhas goribo. Allah Rabbul Izzote guru híbare tiyaibolla jonnotottún Yusha namor fattór asé, fattór yiánore guru híbar thengottún báñgi dile. Fattóre Allar hañse dorhas gorer, "Ó Allah, eto boro duniya guru óti loiyóre, forista óti loiyóre, boro boro diyan fattór óti loiyóre, Allah, mui hoçé tákim buli hoi, more ekkana gori rakíbolla bebosta gori de sén." Allah Rabbul Izzote fattór hídin yián guru óti loiyóre, boro forista óti loiyóre, uggwá gori endilla mas foida gorilo, ziba masor keçar uore rakílo, subhanallah. Eto boro saigor, eto boro duniya, forista, guru, fattór boro boro, in beggín rakíle mas íbar dañra keçar uore buli. Kiyór uore? E mas íbaye kiyamotor maçor mazé hisab kitab loonor fore jonnoti ólore mehmandari goribo de mas íbare zorai. Allah Rabbul Izzote mas íbare buniyóre jonnoti ólore engiri hábabo de. Ó baf, moza de hín jonnotor ki? Mas íbar hoilla, eto beci moza, eto beci moza. Zedún niki jonnoti ól asé, jonnoti ól beggíne mas íbar hoilla di hái beggíne fet baraiyóre, ar beci beci masor hoilla ókkol basá táke, subhanallah. Kiyá Allar mehmandari foila asé de ki dóre? Masor hoilla, mas íba honna dekí de na, ar tole asé íba. Eto boro mas íbare dara diya. Nazo niyamot ókkol dibo Allah Rabbul Izzote. Uggwá sadaron, sadaron jonnoti, uggwá sadaron jonnoti zibar niki jahannamottún furi turi aiccé de endilla uggwá jonnotire Allah Rabbul Izzote 70 gán hur dan goribo, subhanallah. Howa, 70 duwa. Ziba jahannamottún fori aiccé, sadaron jonnotire, jonnotor hur, jonnotor maiyafua dibo de howa? 70 duwa. In keén maiyafuain, in duniyar maiyafuain buli mone goron niki onora? Duniyar maiyafuain ól hámaká letringor za fore né no fore? Hé? Zeto cúndor ók goi, zeto saga ók goi, zeto dica ók goi, hámaká letringor no za buli íba bot hári wala, illa hotá asé né no? Zeto cúndor ók hámaká letringor za, hene gore fecab gore. Maiyafua, duniyar maiyafua zeto cúndor ók goi, cíyone ki turaiye, 3 din foijjonto gusól no goille bas cúre, héndilla duniyar maiyafua. Aijja añára fol ói giyé goi, ó jonnotor maiyafuain ól, honodin bas no cúre, ítara letringor no za, fesraf goitto no za. Sob somoi mockam baranna kúcbu dibo, maiyafua tuáñri dale goi, héndilla kúcbu dibo, kúcbu dibo, zeto fuain eto moza. Héndilla, héndilla maiyafua ól, ze maiyafua ól, tui kúcbu baire bole héndilla maiyafua ól. Allah Rabbul Izzote sadaron, sadaron jonnotire 72 gó foijjonto hur dan goribo, alhamdulillah. Howá, 72, ó baf, ela, zetará ebadot beci gore, Allah Rabbul Izzotor ebadot beci gore, Allar zikir fikir beci gore de manúic ólore, Allah Rabbul Izzote ekzonore hoto hoto jonnotor hur maiyafuain dibo, begona becumar, ogana sára dibo. Kuthá háti ókkol dibo. Jonnotor uggwá sadaron ekkán jonnot óibo de, duniyar doccán fán fán ekkán jonnot. Hoán? Duniyar doccán fán fán ekkán jonnot dan goribo. Ziyán fán mager hiyán hái fariba, ziyán mone hoó hiyán hái fariba. Hono bada nai, zeto hái eto moza, zeto bála eto moza. Aijja foijjonto duniyar maze honikka hána dile hottón ek pilet, beci dui pilet hottón. Hái aró manúic ibar mu mari zagói, moza goi. Uggwá jonnoti óle jonnotor binna nasta goribo de bole 40 mon. Homon? 40 mon. Ar ek pilet sona hái faribi né, bahadur golar de, beçain golar de, cúndor gori dóre mikká ek pilet sona hái faribi. Ei, hono de. Zeto hóro góror maze zeto mozar hána dibo de goi, zeto fulo birani dibo de goi, ek pilet dui pilet óre hái no fare. Jonnoti óle sadaron, sadaron uggwá jonnoti óle binna bole nasta goribo de ek kuare 40 mon. Hobo? Toba, aijja 40 mon hottor hottor hono buzan buzan na. Batac aibo, batacor zoriya homi zaibo goi ba. En kiyamotor maçor maze hisab kitab lonor fore jonnoti ólore jonnotot dibo de somot, nazo niyamot ókkol beggín borfur diyóre Allah Rabbul Izzote arocottún dhak manibo. Ó añár meheman ól, ó añár banda ól, añár ebadot goijjé de musolman ól, añár ebadot goijjé de morot ól, añí tuáñrare mehmandari gorí faijjí né, añí tuáñrare mehmandari gorí faijjí né? Tuáñrattú ar kessú laibo né? Óiye né, eddúr loi bosóle kessú laile ar hoi fariba. Jomati ókkol asé, ó baf, edún diba de. Eto boro boro jonnot di felailo añárare. Eto cúndor cúndor maiyafuain ól hotowa hotowa diye. Edún kuthá háti donor fore Allah ye ki hoór? Ar kessú laibo né, tui kessú buzí no farir Allah. Ar tui kessú no laibo, tui duniyar maze zedún dibo hoili, edún dibi de yián dile tui dana, edún kin dile Allah beci cukuriya gor amar. Jonnoti óle dibo de, heddúror maze buzí zaibo goi, Allar cukuriya goribo. Hoór de ar kessú no laibo, eddúr loi zaibo goi, hono jinis zorurot nai. Ar emon asé de, Kuran hadis foraiyé de, ulama ókkole hobo de. Ó bái, tuáñra ki hoór, bekuf óiyo né ki tuáñra? Jonnotor ek nombor niyamot aijjó na bái, ki fole no hono tara, ken no bái? Eto boro cúndor cúndor maiyafuain jonnotor ek nombor niyamot no. Kuthá háti beggín ek nombor jonnotor niyamot no. Gura gala jonnotor ek nombor niyamot no. Nazo niyamot jonnotor ek nombor niyamot no. Jonnotor ek nombor niyamot, ar nombor bála, ek nombor moza óilde Allah Rabbul Izzotor deka, subhanallah. Hare deka? Allar deka jonnotor ek nombor niyamot. Ulama ókkole hoó de, Allah, duniyar maze saito no tore, andekka andekka bade buzi diba. Tore ekka saito mone hoó, beci arzú lage de, tui ekka na mone hoó na. Ó banda, thík asé, tuáñra toiyar ó, añáre saibálla. Tuáñra añáre saibálla ki? Eto beci kúci gori zaibo de bole Allare saibálla, Allahu Akbar. Beci kúci lagibo Allare saibálla. Allah Rabbul Izzotor házar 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 nuror porda ól asé de, ere bútottu. Házar házar nuror porda ól Allah Rabbul Izzotottún asé. Házar házar nuror pordar bútottún zettót mazé porda, zettót mazé Allah Rabbul Izzote házar házar pordare kúli zettót mazé Allah Rabbul Izzotore jonnotbaci ólore zettót mazé dahá dibo. Ó baf, endilla ekkán cúndor, añára beci moza fair, Allah, añárattú jonnot no laibo. Ó Allah, añárattú Añárattún maiyafuain bad di félai no laibo, jonnotot no laibo. Añárattún kuthá haçi kessú no laibo, matro tore sai sai tákiyum de. Enken moza, tore saile enken bála lage, enken moza lage, enken kúci lage, Allah buli hoi. Manúic ókkole engiri sai tákibo de házar házar bosór foijjonto. Sokor bal fata foijjonto no laribo, Allare zindiri saibo de. Allare aró saiyum, aró saiyum, enken cúndor, ine beci moza, ine jonnotor moza, ine buli de. En hoiyóre buli sokor bal fata foijjonto no firaibo. Eto beci cúndor, Allah cúndor, duniya cúndor, asman cúndor, cúndor cúndor falla. Zani na koto cúndor tumi Allah. Manúic cúndor, zomin cúndor, asman cúndor, bagan cúndor, cúndor cúndor falla. Zani na koto cúndor tumi Allah. Duniyar maze tákiyóre Allah hoddúr cúndor de añára no zani. Allare saile hondilla bála lage, hondilla moza lage de. Jinis yián aró aijjó no zani. Ó musolmanor morot fuain, bái ókkol, ebadot goró, Allar bondegi goró, nomaz foró, ruza rakó, Allah Rabbul Izzotor taqwa rakó. Zettó iman amol loi zettór maze moot ói fariba, Allare de ettó dekiba, eto beci kúci lagibo, eto beci moza lagibo. Ar jonnotor maze beci moza óile, beci kúci óile, Allare deka, subhanallah. Añára beggúnottún Allah Rabbul Izzotore saito mon asé né? Asé né? Amol bana foribo né? Nomaz fora foribo né? Allare saibolla hattú hattú razi asé, hattú sai. Ó Allah, duniyar maze tore sai no farir. Zedún manúicore mojlisor maze hát tuli aicce, ó Allah, beggúnore jonnoti ola banai. Tui Allah, tore Allah, kena gori añáre saibolla azura kena kena dahaic Allah. Allah Rabbul Izzotore saá beci ki moza. Hétolla ayat uggwá foijjilam de, mone asé né? Allare honóki sai no faribi. Yián tui ki de hotá, thaim uggwá ki de, amar to taiyó gasor gura. Hotá hon dike de, Allare honóki sai faribo né? Saito mone hoçé sai faribo? Jonnotot sai faribo. Kiyólla ki? Allah Rabbul Izzotore sai no farileyó, Allah Rabbul Izzote endilla endilla jinis ókkol foida goijje, zinore saile Allare deker fán. Hare deker fán? Allare deker fán. Sát tabka asman, eto boro asman uggwá banai asé né nai? Asé. Iba hán? Allah. Sát tabka zomin banai asé né nai? Asé. Eto boro far banai diba honna? Allah. Iba honna? Allah. Eto boro far banai diba Allah. Ó musolmanor morot fuain, bái ókkol, añí Allah Rabbul Izzotor ebadot gorór thík asé, añáre no dekór thík asé. Añí duniyar maze endilla endilla jinis ókkol banailam, ze jinis ókkol saile añí Allare deikké fana goya. حجر میں شجر میں تیرا رنگ بو ہے، حجر میں شجر میں تیرا رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہے۔ Fattoror maze saile foijjonto Allare deha za, gasor uzu saile Allare deha za, bibinno zedún jinis ókkol Allah Rabbul Izzote banai de asé, beggúnor uzu saile Allare deha za, subhanallah. Hámaká gas ibá uggwá banai asé né nai? Tui dage to uggwá dana, dana ibá eto boro óiyoré, hámaká eto boro gas óiyoré, dhel fariyoré, gura gala ókkol dórar endilla, céng fura endilla, uggwá céng fura de, eto boro gas fura de, endilla uggwá fura de, gola dórar de, endilla uggwá asé né nai? Ibar nam ki nam? Allah. Ibar nam ki nam? Allah. Allah. Ibar nam óilde Allah. Allah Rabbul Izzotor beci beci cúkuriya adá goriba. Héndilla Allah Rabbul Izzotor beci beci nicana ókkol asé hoito, hér bútottu ekkán nicana ki hoi fare né? Ekkán nicana ki hoi fare né? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Ó morot fuain ókkol, hoódde Allah Rabbul Izzote, ó morot fuain, añí tuáñrare banai de, maiyafua, ó morot fuain, añí tuáñrar nofsottún banai de maiyafua ókkolore, tuáñrar bou hísabe banailam, tuáñrar zuri hísabe banailam. Allah hoódde ki morot fuain ókkolore hoódde, ó morot fuain, añí tuáñrar jisimottún, tuáñrar gattún, tuáñralla zuri hísabe, bou hísabe banai de kiyóre, maiyafua ókkolore, kiyóre? لتسكنوا إليها. Tuáñra oinno mikká zaile ocánti faile górot aiyóre cánti hásil goríbolla, dil itminan goríbolla, dilore thánda goríbolla hoiyóre, maiyafua ólore añí tuáñralla banaiyí de, maiyafua ólore tuáñrar dilore thánda goríbolla, dilore cánti goríbolla. Hone hoódde? Allah hoódde. Tóile maiyafua ólore hontú banaiyé de bóle? Morotfuattún hontún? Kiyá maiyafua ól, dar mabaftún añí óiyore tor góror mazé añí horot aiccí de, tor nofsottú kiyólla añí óitam, ene kiyólla hotá no hoó? Adom alaihissalatu wassalamore hontú banaiyé Allah Rabbul Izzote? Meçittún, mane né? Allah Rabbul Izzote Adom alaihissalatu wassalamore banaiyé de meçir bútottún. Allah Rabbul Izzote Adom alaihissalatu wassalamore bananor fore, Adom alaihissalatu wassalam zettót mazé gaa giyói, ekala giyói, Allah Rabbul Izzote Adom alaihissalatu wassalamolla sádi hísabe, bou hísabe, zuri hísabe banaiyé de Ma Hawa alaihissalatu wassalamore. Hare? Ma Haware banaiyé de Adomor zurilla, Adomor bou, Adomor sahabi, Adomor fuañijja hísabe banaiyé de. Allah Rabbul Izzote Adomolla sáti banaiyé de Ma Haware. Hontú banaiyé de? Adom alaihissalatu wassalamore meçittún banai, Allah Rabbul Izzote Ma Haware Adomor caittánor hañddittún banaiyé. Hontún? Hontú banaiyé de? Namatuwa. Caittánor hañddittún ne? Añárattún hañddi ekkán hontú, hontú banaiyé de? Onora rati rati bole engori engori gori sai sai. Denda hottú borabor asé, banda hottú caittánor hañddi ekkán hom fada. Daktorottu fusár gori sai na. Banda gor caittánor hañddi ekkán ki asé? Yián hontara sur goijjé de? Maiyafua ól, maiyafua duniya nai faitto to. Maiyafua ól hañddi sur, hañddi sur. Morotfuar hañddi sur, morotfuar hañddittún banaiyé de Allah Rabbul Izzote. Ziyánor zoriya morotfuar hañddi, banda gor hañddi ekkán hom. Ze hañddi loi Allah Rabbul Izzote maiyafua ólore toiyar gorí diya. Aziya morotfua loi maiyafua loi hoziyar. Hoi no faro na onora? He maiyafua, gedher gedher goródde, hoziya goródde. Tor hontú banaiyé de hoibar ne, ar banda gor caittánor hañddittú banaiyé diya tore. E hoi no faro na onora? Hoijja dile hoiyo na, entú banai diya, ar noite boliya, sur goijjé de, de furai den hoiyo na. Ó, Allah Rabbul Izzote maiyafua ólore banaiyé de morotfuar banda gor caittánor hañddittún. Hontú? Banda gor caittánor hañddi yián hoán fordar bútore? Namatuwa, diyan fordar bútore. Ekkán óilde gustor forda, ar ekkán óilde camrar forda. Hoán forda? Cúdu caittánor hañddi yián loi bade ar ekkán gusto asé nai? Bator mikká ekkán gusto asé né nai? Gustorottún ki? Sam. One, tóile hañddi yián hoán fordar bútore táke? Diyan fordar bútore, hañddi yián diyan fordar bútore táke, musolmanor maiyafua ól. Ó musolmanor maiyafua ól, tuáñrare banaiyé de banda gor caittánor hañddittún. Hañddi yián diyan fordar bútore táke, ekkán óilde gustor forda, ar ekkán óilde samor forda. Ze hono hañddi zodi gusto bai fare, tóile gusto fari giyé goi. Gusto de camra fari, ar hañddi yián zodi bair ói giyé, tóile manúic íba dóngco ói zaibo goi, manúic íba hálak ói zaibo goi, manúic íba manúic hísabe no táibo. Ó maiyafua ól, añí tuáñrare banda gor caittánor hañddittún banaiyóre e hotár icára gorír. Hañddi yián zen diyan fordar bútore táke, ó maiyafua ól, tuáñra diyan fordar bútore tákiba. Hoán fordar bútore? Diyan fordar bútore tákiba. Ekkán óilde góror forda, ar ekkán óilde baáror forda. Ekkán góror forda, ar ekkán kiyór forda? Ere tuáñra morotfua no, onora no hoiba, asal maiyafua ól hoin de. Maiyafua ól bout fura waz dua. Ítarar hoó bole to waz yián bála no, bála no na? Ó maiyafua ól, ekkán hotá cíki lo. Tore banda gor hañddittún banai hotá cíkka der. Banda gor caittánor hañddi yián diyan fordar bútore táke. Ekkán óilde gustor forda, ar ekkán óilde camrar forda. Ó maiyafua ól, añí tuáñrare banda gor caittánor beha caittánor hañddittún diyan fordar bútottún banai hotá cíkka der. Tuáñra e diyan fordar bútore tákiba. Ó maiyafua, hañddi yián zodi forda fari fele, gusto fari fele, camra zodi fari fele, tóile manúic íba dóngco ói zaibo goi, manúic íba hálak ói zaibo goi. Ó maiyafua, tore Allah Rabbul Izzote diyan forda diye, ekkán óilde góror forda, ar ekkán óilde baáror forda. Zodi góror forda de baáror forda zodi fari fele, tóile góror forda íba goros, baáror forda íba goros zodi, ó maiyafua, dóngco ói zaibo goi, tui hálak ói zaibo goi. Góror forda, baáror forda mani górot asós, Allah Rabbul Izzote tore góror maze táito hoiye, thík asé. Lekin tor góror maze tor bafor bondú bandób ókkol zaibo no zaibo, tor báiyor bondú bandób zaibo no zaibo, góror dhaka manúic ókkol góttu dhaki zaibo, to tore dekíbo sai. Ó maiyafuain, tor báiyor bondú buli tor bondú no, báiyor bondúr loi mati no faribi. Iba zane boddar ba bondú no, boddar fuain no buli hoi, matile kiyá no buli hoi. Góror maze tákor, tákor, góror maze tákiyo forda goribi. Tor báiyor bondú loi no matibi, tor bafor bondú loi no matibi. Ó maiyafua, cúdu górot tákile no óibo, góror maze táki forda gora foribo. Góror maze táki Allah Rabbul Izzote janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadisot formaiye, maiyafua ókkol górot tákilla. Añára to górot así buli hoi, nombor uggwá dóra gori, thiañ bori bori, minit bori bori, ora alga morot fuar loi hotá hoódde maiyafua, rong nombor loi hotá hoódde maiyafua. Górot táki diye hoile hon no óibo, górot tákile forda gora foribo, górot tákile tui mobailot hotá hoi no fariba, górot tákile bafor bondú loi mati no fariba, górot tákile báiyor bondú loi mati no fariba, alga manúicor loi hotá hoi no fariba. Ó musolmanor morot fuain ókkol, góror maze tákile forda gora foribo, hámaka forda gora foribo. Ze hono maiyafua zodi góror maze táki forda no gore, haddi zen gusto fari felaile manúic iba mori zagói. Ó maiyafua zati ókkol, Allah Rabbul Izzote tore góror maze tákibolla buli hoiye. Aziya tui góror maze táki forda zodi no goros, góror maze táki ro, nizor nofsore zodi kontrolor maze no goros de maiyafua ókkol, tui dóngco ói zabi goi, tui hálak ói zabi goi. Ki ói zabi goi? Hálak ói zabi goi. Ekkán góror forda. Dui nomboror maze baárer forda. Kiyór forda? Baáre zabi, hámaka córiyote hodún zaibolla, baáre zaibolla hodún jinisor maze ejazot diye né no de sai? Diye né no de? Diye. Ki ki? Maiyafua sairgán harone góttun baáre faribo. Hoán harone? No matuwa? Hoán? Mone rakíba né? Maiyafua ókkol ze hono zone. Tóile sairgán harone maiyafua góttun ki gori fare de? Baáre fare. Ek nombor maiyafua, ze maiyafuattún hój foroz óiye, eto beci thiañ asé, ze maiyafuattún hój goribolla buli foroz óibo. Rasta yó asan óiye, thiañ yó asé, hójot zai faribo de. Héndilla maiyafua uggwá muhramor sáñte loiyóre nizor bafor fuare otoba mor fuare zai, otoba uggwá nizor báiyor fuare, maiyafua ibe hój goribolla zai faribo. Córiyote hoódde, ó maiyafua, tottún hój foroz óiye, tottún thiañ asé, rasta yó asan asé, zai ekkena gori hój gori agoi. Ze hono maiyafuattún hój zodi foroz óiye de óile, maiyafua híbaye hój goribolla góttun bair óiyore, muhramator bútottun hono uggwá muhramor loi maiyafua híbaye hój goitto zai faribo, ek nombor. Ek nombor? Ek nombor ki góttun bair óibar ejazot? Hój goribolla. Hój foroz óile rasta asan táki dibi. Dui nombor maiyafua góttun bair ói faribi. Ze maiyafua cami duniyattún fúrai giyé goi, ar nizor nizor gura gura fua, nizor nizor gura gura fua asé, nizor baf to duniyattún fúrai giyé goi, gura gura fua nizor batolla hadir, ó Allah, en gura gura fua nizore. Maye zodi góttun baire hono rizikor bebosta no gore, gura gura yetim fua ni mara zaibo goi. Allah hoódde, ó maiyafua, tor gura gura zudo zadu asé, gura gura fua ni hádde hon faibo. Tor zamai mori giyé goi, hono osubida nai. Tolla ejazot asé, za góttun bair ó. Gura gura fua ni olla rizikor bebosta gora. Tóile dui nombor to maiyafua, ze maiyafua cami duniyattún fúrai giyé goi. Cami duniyattún fúrai giyé goi. Maiyafua híbattún gura gura bondú di fua asé de óile, córiyote hoódde maiyafua górot boi no tákis. Gura gura fua ni ore baáre mikká zai rizikor zodi háddor bebosta no goros, maiyafua morot fua ni to mori zaibo goi. Ó maiyafua, ejazot asé, za za góttun bair ói ekkena gori taralla háddor bebosta gora. Hor bái? Ek nombor hójot, dui nombor zamai mori zaile fuain córi asé de óile rizikor bebosta gora. Thík asé né? Mone rakí fariba né? Ehón ekku tuloti hadir óibo, abar to zaga saiyó. No zaibo ken? Tin nombor to maiyafua, ze maiyafuattún beci ucúk óibo, córiyote hoódde maiyafua tottún ucúk óiye góror maze mori zagói. Baire no faribo, hono mikká zai no faribo, en no hoó. ليس في الدين بالحرج. Islam dórmor maze hono kothin nai, hono muckil nai. Ó maiyafua, tottún ucúk óiye, biyaram óiye, góror maze boi no táki, daktor ore zai, daktor bebosta gor, daktor dahá, hospital zai, cikitsa gor, bála ói za. Ó maiyafua, góttun bair ói faribo, ucúk óiye de óile, biyaram óiye de óile, Dhaktor dahaibolla Cox's Bazar zai faribi, farmesir mazé zai faribi. Ó maiyafua, engori boi no tákis. Ze hono maiyafuattún ocúk óiye, biyaram óiye buli, maiyafua híba góttun bair faribe. Hoón? Hoón de? Ek lombor ki? Dui lombor? Tin lombor? Biyaram óile dhaktor hána zai fariba. Otóba dec zodi fariba. Sair lombor oto maiyafua, ar ze maiyafuar ma biyaram óiye, ze maiyafuar baf mori zonzon ói giyé goi, córiyote hoódde maiyafua, ze maye tore 9 mac 9 din foijjonto feçor mazé raikké de ma, aziya duniyattú furai zaibo fán lage. Ó ma, ze maye niki sára zibon tore falon lalon goijjé de ma, aziya en cíkkanor thaimor mazé foijjonto mar buk bere fecaf gorí dile foijjonto fuñsi asi loiyóre ma de hétolla tore bukor mazé bazai raikké de ma. Aziya mas nahái nahái, gusto nahái nahái, addi hái hái masor bebosta gorí dile, gusto gún tore abar dile ma. Aziya hén ma, nizor muhabbotor ma, nizor ador ma. Aziya buli beci lobe zon ói giyé goi, mori zonzon. Ó maiyafua, 9 mac 9 din feçot loi raikké de, tore beci hocto loi baillé de. Aziya duniyattú bair fán lage, zai ar ekkena gorí za, tor mar cehara gan zai ai. Aziya cúddor baf, nizor muhabbotor baf, Idor din aile mottor, Idor forikká aile mottor, nizor hátot loi ai. Bazaror mazé loi mone saá de héndilla marketing gorí de baf. Aziya tore háiddor bebosta gorí dile baf. Kulor loi beraile baf, mori zonzon óiye buli hoór. Aziya dóijje baf duniyattú furai zaibo fán lage. Ó maiyafua, tui ekkena gorí tor bafor cehara gan sai ai, tor mar cehara gan sai ai, góttu bair ó, góttu bair ó. Sair lombor mazé ó maiyafua, ze maiyafuar ma duniyattú furai zaibo fán lage de, baf zodi biyaram ói de, ma baf biyaram ói de, maiyafuaye góttun bair óiyore ma bafor cehara saite zai faribo. Hoón? Ek lombor. Hoj foroz ói gele maiyafua hojolla bair óibo. Dui lombor. Zamai mori giyé goi, gura gura fuain gún asé, taralla rizikor bebosta gorí faribo. Tin lombor. Biyaram ói gele cikitsa goitte zai faribi, dhaktor hána zai faribi. Sair lombor. Ma bafottú ocúk óiye, ma bafor cehara saite zai faribi. Cámi raja lowa foribo, kiyá raja? Sairgán jinis bade hono maiyafua góttu bair no faribi. Zodi bair óiye dóile, ó zendilla háddi zen gustor de samrar porda farile mori zagói. Ó maiyafua, oinno harone mone hoódde tottú marketing goitto zaibolla. Marketor mazé zai aró nizor mone saá de endilla hoó bolla. Ó maiyafua, porda fari félai dóngco ói zaibi goi, jahannamot zara foriba. Hé, te bair no faribi, bair óibo de haron asé, ere buzotto dóile bair faribi diya. Bair to hoiye córiyote, hé, de dure bair zagói niki? Hé dure bair zagói ne? Ódo ódo fordar bútore táka foribo né foribo? Fordar bair ówa foribo, kile bair ówa foribo? Fordar bair ówa foribo. Ó maiyafua, tui hoj goitto zor, thík asé, dhaktor hána zor, thík asé, tui maiyafua ye húcbu lagai din, oinno duanor mazé boi táikte de gorí faribo tui. Tui maiyafuar húcbu inno fa foribo, endilla gunagar, gunagar hátar mazé, tottú gunagar hátar mazé, listir mazé tura foribo. Baf, tui bair óibi de, dhaktor hána zabi de, endilla gorí zabi, oinno uggwá furuce dekíle tore. Maiyafua ibá ken ken in ot gorí no fare. Maiyafuar obosta ken eddur ot gorí no fare de, endilla gorí tottú bair ówa foribo. Hétolla, ela añára maiyafuar sóil surar, gel surar, in hoilla gorí surai no, no buzón, no buzón. Zamai nai dóri faribo de, buzón na? Zamaire hé durot bua garai ri. E durot zamaire bua garai ri ro, zamai hoto mottu mono hoto zai ro, gel surai angoi, sóil surai angoi. Gunagar, gunagar, zamai táke dóile zamaittún hámaka surai to zaiba. Zodi zamai no táke dóile hono zorurot hane zabar dóile hindilla zai faribi de musolmanor maiyafua. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj gil, hoçé gil de? Meraj gil. Meraj gil de somot mazé Allah Rabbul Izzote jonnot sair gorailo, jahannam sair gorailo. Jonnot sair goraiyé, jahannam sair goraiyé. Allah Rabbul Izzotor nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam jonnot dehír, jahannam dehír. Kiyó deikké? Jonnot deikké, jahannam deikké bóle. Jahannamot beci bák laf faiyé de maiyafuanoré. Hare? Beci bák jahannamor mazé kiyóre laf faiyé? Maiyafuanoré laf faiyé. Aigiyé Rosul, Meraj ottún aigiyé. Ek din na Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Idor nomaz foribálla zadde somot, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek motto Idor nomaz foribálla ói zar. Idor nomaz ibá Kurbanir Id ók goi, otóba Romzanor Id ók, motamuti Idor nomaz foribálla zar. Idgah, Idgah, hoçé zadde? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek motto Idor nomaz foribálla Idgah zadde somot, فمر على النساء, uggwá maiyafuar jomator lagót zar. Idgah zadde héçe uggwá maiyafuar dol laf faiyé, maiyafuar jomat laf faiyé. Maiyafuarore hoódde, يا معشر النساء, ó maiyafuar jomat, maiyafuar dái, تصدقن, tuáñra sodka goró, beci beci sodka goró. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Ó maiyafuar, añáre zeéñtte Allah Rabbul Izzote Merajor mazé sair goráilo de somot mazé, jonnot sair goráilo, jahannam sair goráilo de thaimor mazé, añí maiyafua zati ólore jonnotor mazé hom dekílam, jahannamor mazé beci dekílam de. Ó maiyafuar, tuáñrare beci bák maiyafuar jahannamor mazé beci dekí de tolla. Tuáñra maiyafuar jahannamottún basi faribá. Tuáñra beci beci sodka goró, sodka goille jahannamottún basi faribá. تصدقن, tuáñra sodka goró, فإني أريتكن أكثر أهل النار. Ó maiyafuar jomat, añí tuáñrare beci beci jahannamor mazé dekílam. Jahannamottún basibar dabai dahái de, Rosule basibar ufai dahái de. Ó maiyafuar, tuáñra zettót mazé beci bák jahannami. Jahannamottún basibálla añí tuáñrare ocud dahái dim. Tuáñra beci beci sodka goró goi, jahannamottún basi faribá. Ki gorí faribá? Maiyafuar dóri félai, hoçé mamela hoçé. Rosul Idgah zadde, nomaz foribálla, Idor nomaz foribálla zadde. Maiyafuar uggwá dái laf faiyé de, maiyafuarore waz gorí de, maiyafuar. Añáre zeéñtte Allah Rabbul Izzote zeéñtte jahannam sair goráilo, tuáñra maiyafua zati ókkol añí beci beci jahannamor mazé dekílam. Maiyafuar dóri Allar nobi ki óiye de, añárar somosya ki? Beci añára maiyafua jahannamot kiyólla añára ki goijjí de? Hén, قلن وبم يا رسول الله؟ Maiyafuar hoódde, Allar Rosul, añára beci bák maiyafua jahannami kiyá? Añára engiri ki gorílam, jahannamor mazé añára en beci kiyólla asé? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hétunor mazé تكفرن اللعن وتكفرن العشير. تكفرن اللعن وتكفرن العشير. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, tuáñra maiyafuar beci bák jahannamor mazé kiyólla de diyan haron óiye tuáñrare. Ek lombor mazé beci laanot goró de tolla, oiya noiya laanot goró de tolla. Oiya noiya jáñçar bari mare de, jáñça furon buli hoi jáñça mare de tolla. Torore laanot ók, torore gozob ók. Gozob magi magi táko de tolla, laanot magi magi de tolla. Jáñçar bari hoi hoi táko de tolla. Ó maiyafuar, yiánor harone tuáñra maiyafuar, beci bák maiyafuar jahannamot laf failam. Ekkán yián buli. تكثرن اللعن وتكفرن العشير. Dui lombor mazé maiyafuar, tuáñra beci beci maiyafuar jahannamor mazé kiyólla hoi faro né? Dui lombor óiye de, ó maiyafua zati ól, tuáñra beci beci maiyafuar zamar naformani goró de tolla, zamar hotá no mano de tolla, zamar beyadobi goró de tolla, aijja zamar naformani gorónor harone beci beci maiyafuar tuáñra jahannamor mazé zoliba. Dui lombor biyaram ki bole? Maiyafuare zamar naformani goró de tolla, zamar kodor no goró de tolla, maiyafuar beci bák maiyafuar hoçé zolor de? Jahannamor mazé zolor de. Ó maiyafuar, ziba góror mazé asé, íba tor cami, íba tor zamai, tor hátottún íbar hotá mana foribo, íbar hotá dóra foribo, íbar formanbardari gora foribo. Beci bák maiyafuar aijja jahannamor mazé zolor de. Ó nizor zamair, nizor camir naformani goijjé de tolla, nizor camir hotá no mane de tolla, bicí bicí maiyafuain aijja jahannamor maze dala gorer diya. Tóile dui nombor haron ki? Maiyafuain jahannamot dórer de kiyólla? Camir naformani gorer de tolla. Kiyór naformani gorer de tolla? Camir naformani gorer de tolla. Aijja maiyafuain jahannamot dala gorer. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة." Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ze hono maiyafua mori zaibar obostár maze nizor zamai zodi híbar loi razi asé bole, mori zaibar de somot zamai maiyafua híbar loi razi óile, ó maiyafua, tor zamaire razi gorí zodi mori faijjós óile, tor zamaire, tor camire zodi tui razi gorí zodi mori faijjós óile, ó maiyafua, tor zaga eçe no, suda suda tor zaga óilde jonnotor maze, subhanallah. Ze maiyafua camire razi gorí, camire ador muhabbot gorí, camir razi gorí mori faijjós óile, Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, maiyafua ibar thikana direct jonnot. Direct ki re? Hétolla maiyafuattún zamaire bicí razi raká foribo né no foribo? Yar mani ze hono maiyafua zamaire naformani gorí zodi mori giyé de óile, morer de thaimor maze nizor zamai zodi razi nai, maiyafua ibar loi bera asé goitte óile, ó maiyafua, moronor fore maiyafua ibar loi jonnot haram. Ó maiyafua, aijja zamaire, camire naformani gorí, camire naraz gorí tui mori giyós de óile, ó maiyafua, tor thikana jonnot no, tor thikana óilde jahannam. Tor thikana hoçé? Jahannam. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, "لو كنت آمر أن يسجد أحد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها." Jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, ó maiyafua zati ól, e pithibi yián, duniya yiánor maze zodi añí honikiyóre honikiyólla buli óra sóida goríbolla jayez rakítam, honikiyóre honikiyólla zodi sóida dibolla hoitam, agottú foila 22 theka añí maiyafua ólore hoitam de, ó maiyafua ól, tuáñra nizor camire, nizor zamaire fottí din fottí din tuáñra sóida goróya. En hoitam. Ehón sóida gora jayez nai de tolla, sóida gora haram de tolla, sóida mattro gorí fare de hare? Allare bade honikiyóre sóida gorí no fare de tolla. Ó maiyafua ól, añí tuáñrare zamaire sóida goríbolla no hoiddé. Sóida gora zodi duniyar maze añí honikiyóre hukum gorítam, sóida gora zodi jayez rakítam, maiyafua ólore hukum gorítam, ó maiyafua ól, tuáñra morotfua ólore, tuáñra zamaire, camire sóida goron hoitam. Hozrot Anas roziyallahu taala anhu formar, "لأحدثنكم حديثا", añí tuáñrare uggwá endilla hádis boyan gorí, "لا يحدثكم أحد بعدي", ze hádis Anas moronor fore, añí Anas duniyattún fura zaiyóre, ó sahaba keram ól, tuáñrare hádis ibá honikiyé boyan no goríba. Añí tuáñrare uggwá endilla hádis boyan gorír, ze hádis añí Anas moronor fore honikiyé hádis ibá boyan no goríba, en goittó. Ki hádis? يقول, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من أشراط الساعة أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الدنيا." Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, kiyamotor beci beci alamot ól asé de, hér bútore yián maze fañssán foijjonto alamot zikir gorer. Hádis ibár maze kiyamotor beci beci alamot asé de, hér bútore ek lombor alamot óilde, "أن يقل العلم", duniyar maze elóm homi zaibogói, dini elóm homi zaibogói. Alem ól duniyattún furai zaibogói, duniyar maze alem óiyoré hom lok faiba. Duniyattún elóm homi zagói mani, Kuran hádisor elóm homi zagói mani, yián óilde kiyamotor alamot, kiyamot aibar dhake dhake óilo diya. أن يقل العلم, elóm homi zaibogói. ويظهر الجهل, duniyar maze jahelana zindigi duniyar maze beci ói zaibogói. Jahelana zindigi duniyar maze beci ói zaibogói. Manúic beci, manúic jahelana zindigi goribo. Jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aibar age ze ekkán zamana goijjé de, yiánore zamane jahiliyot buli hoó. Yiánore ki zamana hoó? Zamane jahiliyot. Ze zamane jahiliyotor maze aziya fuaye ma foriso no de, maye fua foriso no de. Hedunor maze endilla maiyafuain accíl de, markete markete zai zai gór ókkol bada bada sainbord lagaito, morot fual. Bazarottún zaibar somot ze hono zottú mone hoó dóre, rum híbat goliyóre zorurot fura gorí fariba. Zamane jahiliyotor maze uggwá uggwá maiyafuaye dinor maze 100 100 morot fuain dóre fura ham goríba. Héndilla zamana yián. Nizor maiyafua, gura gura maiyafuainore dei no farito. Maiyafuainore zinda mari felaito. Ki gorí felaito? Nizor cúddor zerfuare zinda mari felaito. Dehayatul Kolbi hoiyóre uggwá sahabi. Ki nam? Dehayatul Kolbi sahabi. Híba sahaba íbar age zette zamane jahiliyotor maze kafer hísabe accíl. Mulke Camor maze sodori loi zargoi, Mokkattún hoçé zadde? Mulke Camot hoçé? Mulke Camor maze zargoi de somot nizor bou diba asé, íbar maze gattún hamil asé, nizor bouwor feçor maze bacca asé. Dehayatul Kolbi nizor bouwore nosiyot gorédde, ar bibi, añí mulke Camor maze tejarot loi zaidde somot maze tor feçor bútore diba bacca asé. Bacca híba zodi morot fua rakibi, maiyafuare saf gorí kotol gorí mari felabi. Keén nosiyot deikkó né? Morot fuare rakibi, maiyafuare ki gorí felabi? Kotol gorí felabi. Nosiyot gorí ki? Maiyafua de thík asé, zamar hotá, zamar bad dua zodi háite mone hoó, zamar hotá mana foribo né no foribo? Maiya ó zamai ó mulke Camor maze giyói. Ehón maiyafuattún óiye de maiyafua. No buzé? Maiyafuattún óiye de ki? Maiyafuare ki gorí felaibo hoó? Kotol gorí felaibo hoó de no hoó? Maiyafuare kotol gorí fela cén hoó. Maiyafuattún ehón nizor bibittún óiye de maiyafua. Zima zamar hotá mutabek maiyafua íbare kotol gorí fela forer. Lekin óiye de zamai beci cúndor zerfua íba, zerfua íba beci ki? Bouwe lalsi gorí zerfuare mari no fele, endilla cúndor, endilla dóijja maiyafua íbare kengori kotol gorí felaibo buli hoó. Nizor bibiye nizor zerfuare kotol no gore. Aste aste dor dor óiye gura gura bas fore baba mamma hoi hoi zane de dur óiyo. Nizor fuare training de, nizor fuare training der. Ó fut, tui gorbor obostár maze tor baf mulke Camor maze tejarot loi giyói. More nosiyot gorí giyói, fut tore mari felabolla buli hoó. Aijja tor baf bout bosór foijjonto horaile Camor maze. Tore to mari no fele, more to ehón maribo bolla buli hoó. Maiyafuattún beci dor lage, beci dor lage. Maiyafua híbare bana felailo. Ó zi, tor baf zodi mulke Camottu aiyé de somot, mulke Camottún aiyé tor baba, baba buli hoó. Gola sai sibi dóri cumma dibi, ador goribi, muhabbot goribi. Zodi ador muhabbot goródde óile tor bafottú ruh ganibo, rahamot aái fare, more kessú no hoibo, tore kotol no goribo ya. En hoiyóre mulke Camottún aibar age age nizor zerfuare training diye. Ar bout bosór foijjonto fore mulke Camottú Dehayatul Kolbi zetto gorom maze aiyé goi. Hodo hodo nizor zerfuaye maye zebabe training dila, duri zai nizor bafor gola sai dóri bafore cumma der, ador gorer, baf. Bout din foijjonto tor cehara no dekom baba. Ó baba, eto din foijjonto añára tuáñre no deki, fuain ókkole baf daki de baf. Tolla beci bek fure de mui baf daki no farom. Ó baba, aiccó né ki buli hoó, maiyafuaye zerfuaye, gura zerfua híbaye bafor gola sai dóri ekka dekka cumma der, ador gorer. Fuaye, ó baf, mottú beci tolla bek foijjil, tor bafor cehara no dekom. Mui feçot táki de mulke Camor maze giyói de, tolla beci bek foijjil de. Tore beci saibolla arzú lagil de, aijja tui bafor cehara dekilom na. Beci kúci. Hén ten gorí bafe kessú no hoó. Bouwore kessú no hoó. Mari kene felese enten no hoó. Ibare kessú no hoó asé. Ehón ek din na nizor bouwore hoódde, añár zerfua loi añí marketor maze beraite zaiyum, añár zerfuare na gorí de. Ki gorí de? Odo odo hubu hubu hén tari maiyafuaye nizor bouwe, nizor dudor zadu zerfua híbare, maiyafuaye dudor zadu híbare ga tuwa di, endilla hossor fida di. Bafor fuare olot dóri dóri marketor maze loi berar. Hore loi berar? Marketot zar. Zaite, zaite, zaite marketor maze uggwá zade rasta asé né nai? Marketor maze zade rasta ibábe no zai, ar uggwá rut bedar goi. Zagói hoódde, "Baba, marketor maze zade de rasta ibá, oneke baba zar." Zaite, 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 nizor zor baru murar gunsir bútore golai, murar gunsir bútore golai, atikka babe hemmikka gurera. Hemmikka gara gure, baba jan, one one marketor maze beraite aiba buli hoiyaré. Aijja one jibe je zolor maze gunsir bútore ai, one kella engir gat kurar, onottún ki óiye ekkena guri buli na. Kutti, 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 zettór maze dui at, tin at, zettór maze hemmikka kurila. Nizor zor fuare gator maze mari, zettór maze far hagarir. Nizor zor fuare hoódde, "Baba, onottún mui maiyafua de tolla bala no lagedde. Ó baf, mui maiyafua de gom no lagedde, soke ze ekka de mikka zom dóri. One ekkena guri more bana jannam bazana. One more zormo diye de baf nore, mottú ma malla biji fet fure de na. Bafe no dakile no daki, maye no dakile no daki. Nizor fare no zai, mui maiyafua de beci duk di jinde baf. Cúde matro mor jannare ki boccic gossé na, mor jannare ki basa zana buli hoi." Zettór maze Ingrizor fuaye fota dóri hoilo, "Baba, mor jannan basa. Soke zekka de mikka zom, zibon bor tuáñrar hátor maze buli hoi." Engir fota dóri buzai salo, babe no buze. Lazottú maiyafuare fañdor hái mari, gara belai zap mari diyóre aizar goi. Dekón na tamacá. E zamane jahiliyotor maze aijja maiyafuare endilla cúddo zor fuare babe engiri kara hái bái bái. Hemmikka gola felai felai abar buli engiri guzoredde foijjonto. Bafor ruh no fare, bafor seharattún sokor fani no fore de baf. Endilla zamane jahiliyot, bafe zettór maze zap mari diye, cúddo zor fua engiri guzori saile jannan basa bolla buli hoi. Engiri guzori saile, bafor hát dóri saile, fot dóri saile, matá dóri saile. Buzai no fare, buzai no fare. Lazottún zor fuare hemmikka gara felai, zettór maze aizar goi. Aite, aite, ekdom fotor maze monot uçer. Ó, mor zor fuaye baba, baba buli hoi, dam manjil de hota babottún monot gorer. Endilla ma, ma buli hoi, mamma lage fore buli hoi. Aijja zor fuaye dam manjil de hota hi babottún monot gorer. Bafor sokor fani zargoi, zargoi, mor zor fuaye more bana jannan basa bolla hoi de. Aijja mor zor fuare mui engiri mari gator bútore golai de, aijja mor zor buli hoi. Bafor sokor fani rai no fare, sokor fani rai no fare. Ó, zai aró góror maze zai, nizor bibire dóri, ó bibi, ador de muhabbot, bibi, ador de cúndor de zai fare. Bazar loi zom buli hoi, gunsir bútore loi zai. Aijja gat gori hemmikka engiri mara bele monde mamma baba buli hoi ora. Cúde matro jannan basa bolla hoi de, mui aijja jannan no basam. Mor zor fuare mui kotol gori felaiyum. Hen hoiyóre bou hader, maye hader, bou hader, maye hader. Endilla ekkán dormo, en ekkán dormo asé niki buli hoi. Ahér zomanar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zai, "Ó Allar nobi, beci dor guná gori felaiyum." Allah hoódde, "Ó janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ó engiri tui ki guná goijjós de?" Engori mottor de Hayatul Korim ibá buzai der. Ar zor fuare añí zinda dor gori gori felaiyum de, gator maze golai de felaiyum de. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Subhanallah, nizor cúddo zor fuare." Engiri hadi hadi baba mamma hoiyóre házar bar fot dóri sal jannan no bazai. Endilla ekkán dormo buli hoi de Hayatul Kolbi. Janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hátor maze hát milai musolmanor kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah buli hoiyóre híba ekkore ki ói giyói, imandar ói giyói. Hé zamane jahiliyot yián ahéri zamanar maze bon goijjé. Janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, "ويظهر الجهل ويظهر الزنا." Jahelana zindigi, zamane jahiliyotor maze manúic ókkole ze obosta goijjil, ahéri zamanar maze manúic ókkole morot ókkole, maiya ókkole hé obosta goijjé de. ويقل الرجال, ahéri zamanar maze morot fua zati ókkol homi zaibo goi, morot fua zati ókkol homi zaibo goi. وتكثرن النساء. Ahéri zomanar maze maiyafuain beci ói zaibo goi. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, حتى يكون ل50 امرأة الخير الواحد. Yahá tok ke eto beci beci óibo de, maiyafua, uggwá maiyafua, uggwá uggwá morotfuar mukabalar maze 50, 50 maiyafua foribo. Uggwá uggwá morotfuaye 50, 50 maiyafuare cádi goribo. Sairgwá loi no cádi óibo, ar zin niki 40 asé, beggín loi zena goribo, de subhanallah. Hétolla nekkar maiyafuain, dindar maiyafuain asé né nai? E hotá fúni no fare, onora céc gori diyum. Hodún nekkar maiyafuain asé, ar hodún ki asé? Bodkar maiyafuain, hodún nekkar maiyafuain. Ini ki goijjé goille faijjum né? Beci cómoi no lage, faijjum de incállah. Agottú nekkar gún fúni no fare. Nekkar maiyafuain hodún, bodkar maiyafuain hodún. Maiyafuain gúm zaibar age age nekkar gún fúni no, bodkar gún no fúni no. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, morotfua ókkole beci lafman goijjé de, duniyar maze beci laf faiyé de héçe bútore, beci faida goijjé de héçe bútore, ek lombor faida goijjé de Allar taqwa. Ki bole? Ze hono musolmanor morotfua de maiyafua, Allar dor zodi dilor bútore gora faijjé de óile, Allar taqwa zodi dilor bútore gora faijjé de óile, e musolmanor morotfua de maiyafua duniyar maze ek lombor lafman, baza sára, hisab kitab sára jonnotor maze goribo, subhanallah. Dui lombor maze morotfua beci laf goijjé de héçe bútore, من زوجة صالحة, nekkar bibiyan. Nekkar ki? Ze hono morotfuaye Allar taqwa yó raki faijjé, nekkar bibi yó raki faijjé de óile, hé manúic íba kamiyab. Manúic íba ki? Kamiyab. Kamiyab. Ze hono ki Allar taqwa raikké, góror maze asé de bibi íba naforman. Duniyar maze to kamiyab no. Ek adda goitte kamiyab óiye de. Ze hono ki nekkar bibi íbaye Allar taqwa ki gori no fare, zore no fare, íba ekka gori kamiyab óiye de. Ze hono ki Allar taqwa yó zore faijjé, nekkar bibi yó zore faijjé, íba óilde barik lafman, barik fua íba. Hotá buzón né? Ze hono ki ekkán no fa, no taqwa asé, bibi cánti nai. Íba laf bere duniyat táki de jahannam, Allahu Akbar. ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Nekkar bibi yián ze faiyé, dui lombor lafman, nekkar bibi hare hoó? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, وإن أمرها أطاعته. Zamai zodi nizor cámi zodi nizor bouwore hukum goijjé de óile, ó bibi, yián gor, yián no gor buli hoiyóre, nizor zamai nizor bouwore hukum goijjé de óile, order goijjé de óile, orderore mana, hotáre mana, nizor zamair formanbardari gore de maiyafua óilde nekkar maiyafua. Ek lomborot ki hoiyé de? Háziri diya foribo. Zamair hotá mana, kiyór mana? وإن نظر إليها سرته. Dui lombor maze ó maiyafua beci nekkar maiyafua. Ze maiyafuaye nizor cámire razi raké de maiyafua, nizor cámire kúci raké de maiyafua, beci nekkar maiyafua. Dui lombor ki? Nizor cámire ki raká? Kúci raká. Tin lombor maze, وإن أقسم عليها أبرته. Zamaittún guccá uiththé, ó hamar laiggé, zamai zodi torore kosom hái de óile, maiyafua Allar kosom gori hom de. Tui zodi binna zodi fanir lazot de óile, tara góror muúntu, añí tore Allar kosom tore mariyum buli hoi zodi zamai guccár harone són goijjé de óile, són híbare bainto no diya, ki no diya? Ar zamaittún guccá uiththé, ó hamar laiggé, en hoiyóre nizor bouwe zamair goti buzí di són goijjé de óile, són yiánore no báñgok buli hoi, óde óde hotár mani aró són yián zodi bainto no de óile, íba óilde nekkar maiyafua, íba óilde dindar maiyafua, bála maiyafua. Hobar maiya? Ek lomborot zamair hotá mana, dui lomborot zamaire kúci raká, tin lomborot zamaire ó hamar ki goijjé de óile, són goijjé de óile, són yiánore fura gora. Sair lomborot, وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. Sair lomboror maze maiyafua, nekkar maiyafua, beci mara maiyafua, beci dindar maiyafua. Ze maiyafuaye nizor cámi dure hazor hoi giyói, 200 tala, 300 tala, Cottogram elakar maze ham goribar lagiyé goi, 200 tala, 300 tala madrasar sóri mari giyé goi, Dure hañzor hormai giyói de ze maiyafuar zamai, dure hañzor hormai giyói goi. E maiyafua íbaye zamai no tákar obostát, zamai cami no tákar, góror maze no tákar obostár maze nizor nofsore, nizor gare kontrolor maze raikké de maiyafua, beci nekkar maiyafua. Nizor jisim haram anot, zamaire manot, haram anot. Ó maiyafua, tor zamai górot nai buli, ar uggwá morotfuar loi futfat gorédde, hotá hoódde, ar uggwá maiyafuar loi golfo gorédde. Háliya kiyamotor maçot házar házar manúic ólor muúntu zamai no tákar obostár maze mobailor maze alga maincór loi hálla hotá hoóri, zamai górot no tákar obostát tor jisim zamair amanot yián háre deháili de, tor sul hon deikké, tor nak hon deikké de, tui hálla hotá hoiyós, hálla futfat goijjós, hálla mattili de, ó maiyafua, háliya kiyamotor maçor maze tor zamai no tákar obostár maze ar uggwá alga beçar loi mattós, alga beçar loi gala gali goijjós, bura ham futfat goijjós de maiyafua ól, háliya kiyamotor maçor maze házar házar manúic ólor muúntu, lokkó lokkó manúic ólor muúntu zamaire hisab kitab di za foribo. Yián zamair amanot, tor córil zamair amanot, tor córil zamaiye use gorí faribo de, tor córil yián zamailla halal de, zeilla mone hoilla sai faribo, zeilla mone hoilla goi faribo, ar uggwá beçare sai no faribi, ar uggwá zamaire tui dehái no faribi, ar uggwá beçare tui dehái no faribi, oinno furus fuar loi, honó uggwá morot fuar loi rate mati no faribi, matot dóile aziya tor zamaiye hoi no fare, thík asé. Háliya kiyamotor maçor maze Allah Rabbul Izzotor muúntu, ferista ólor muúntu, házar házar koti koti lokkó lokkó manúic ólor muúntu zamair amanotor híyanot goijjé de, nizor nofsor ar zonore bod goijjé lai diyé de, iín tor zamair muúntu hisab kitab za foribo. نصحته في نفسها وماله, nizor zamai górot no tákar obostár maze zodi nizor mal zin asé, zamair mal góror maze asé zin, ar kiyóre zodi tui kessú dóngco gorí féle dóile, nizor mal dóngco gorédde maiyafua ól, háliya kiyamotor maçor maze hisab kitab di za foribo. Hoór tóile, ek lombor, zamair hotá mana, dui lombor, zamaire kúci raká, tin lombor, són goijjó dóile sónore ki gorá? Fura gorá. Sair lombor maze maiyafua ól, ze maiyafua ól zamai no tákar obostár maze nizor nofsore kontrolor maze raké, nizor zamair malore kontrolor maze raké. Iín óilde nekkar maiyafua, iín óilde dindar maiyafua ól. Nekkar maiyafua sair bodol né? Onora entú górot tári, mosjidot tári, in dine hoó né ki? Entú zaiyóre boyan no goríba né? Bou gún giyé dóile tuliyóre hoiba, boyan diba. Ar ekkán botkar maiyafuaindor sifot howan. Howan, howan. Iín ekkán gorí cíki no liyó, ói bái, iín hoiba bidali. 10 baze time. 11 baze. Thík asé, tóile rakí do. وآخر دعوانا الحمد لله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allar hañsé kera gorí kolob norom gorí hát tuli bibinno guná ókkol gorí félai, bibinno musibot ókkol asé añára. Ar hás gorí ze maiyafua ól añárar mazé ze muhabbotor ma boin ól fordar bútore tákiyóre, añárar waz nosihot ókkol fúinno, etara beggúne hát tuli, añára jehetu Allah Rabbul Izzote zibonor guná maf gore. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Ó Allah, añárar zibonor guná maf gorí de Allah. Añárar sogira guná, kobira guná, cirik guná, zahiri guná, batini guná. Ó Malik, añárattú beci guná gorí félailam Allah. Gunar maze añára dubi dubi roi roi gelam goi. Ó Allah, añárar guná maf gorí de Allah. Añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Aijja waz mahfil diye de, zeba waz mahfil diye. Bái, ottór nam no zailam, Moloi Muhammod Jofilor bái. Zedún niki tiya foisa hóros goijjé de asé, ze niyot goijjé Allah. Hás gorí fua uggwá bóli sunnot goré, híbar wasta loi aijja dul baijjana, indi gan baza, indi dito faitto. Allah, bibinno kisimor guná gorí to faitto. Ó Allah, ín no gorí oro. Allah, tui ekkán waz mahfil kayem gorai. Elakabaci maiyafuainore, aijja morotfuainore waz mahfilor hotá fulai, Kuran ar hadisor hotá fulai. Ó Allah, toufik di diyo na de. Ó Allah, bái bái, zedún niki tiya foisa hóros goijjé de asé, beggúnore kobul gorí lo Allah. Ma baf to duniyar maze asé na, rahmot. Bái, ma baf to duniyar maze táke dóri, Paigombor gorí Allah. Ma bafor hédmot goríbolla toufik de Allah. Ma baf zodi duniyattu fúrai giyé dóri, Allah, kobore rawzatun min riyadil jannah banai do Allah. Hás gorí ze fua Allah waz mahfil dilo Allah, sunnot gorí. Fua ibare hókkani dindar alem banai do Allah. Hafez banai do Allah. Elomdar banai do, daktor mastor banai do Allah. Arhamar Rahimin, añára beci dor gunagar, añárar ma bafor gunare maf gorí de Allah. Ó Allah, ze añárar ma baf duniyattún fúrai giyé goi, añárar ma bafor kobor aij foijjonto Arkanor zominor maze, Allah. Ó Allah, Arkanor zominor maze juma fori fori oro aijja beggúne koborstanor ziyarot goraito de, dara de, Muhammod de babar kobor ziyarot goraito de. Aijja endilla koborstanor maze gair koum ókkole, ó Allah, hodún beizzot gorí mora januar aiyóre dera loi loi de ni Allah. Ó háliya kiyamotor maçor maze, ó fut, mor kobor ziyarot goijjó niki buli, ó ma zodi sual gore, ó babe zodi sual gore, ó fut, mor kobor ziyarot goijjó niki buli sual gore. Ó Allah, añárar ma bafore ki juwab diyum Allah? Bout kiyór ma bafor kobor Arkanor zominor maze Allah. Beci fet furir Allah, añárar Arkanor muhabbot aijja aijja tui kene bar gorí. Ó Allah, añára onek kessú no gorí. Añára Allah Bormar sorkarore duc no gorí, Mogore duc no gorí. Matro duc óilde añára iman aní de tolla. Ó Allah, añára ehóno duc, añára engiri mari mari añára Bormar zalem ókkol engiri Bangladecor zominot félai dibo de Allah. Añára duwa duwa mas sai sai hailam de Allah. Faárore zai zai ero Allah, dargua haçi haçi bazar beci beci hailam de. Zindigi añárattú beci bála lagil de, ó Allah. Aijja añárare háiddo diyo, tel diyo, sol diyo, bála no lagil Allah. Córminda asé, رحم يا رحيم. Gunar bozar dufasam, raham goro ay Rahim. E hácor duniyat buzi guna gojmar no buzi. Ay bari tumar zi raham goro ay Rahim. No gori hal zindigi furai filam mar zindigi. Ehón ei córmindigi, raham goro ay Rahim. Házar toba báñgi suri, hokkol mikká guri gari, házar toba báñgi suri, ehón aci aci firi. Tumar hañse aci firi, raham goro ay Rahim. Zagarottú maze faran jari raikko amar zuban. Kalima fori fari zan raham goro ay Rahim. Arailla farailla dori biri hore didi gozari. Anda jagar anda jabari raham goro ay Rahim. تمر برم زمین نفسی نصیب کاربا، tohón naki ufai óibo rohóm goró airé. Ó Allah, añára beggúnottún koboror mazé za foribo, añárar koboror روضة من رياض الجنة banai do Allah. Ó Allah, hone ki koboror mazé zai no faribo Allah. ألا يا ساكن القصرين ألا ستدفنون عن قريب بالتراب. Ó 20 tala, 25 tala, 60 tala bilding or mazé aiccí gorí goródde goródde. Honodin zai no fariba, beggúnottún koborot zai no fariba. Allah, añárar koborot روضة من رياض الجنة banai do Allah. Folostinor musolman ókkolore zitai do Allah. Arkanore azad gorí do Allah. Óto boro boro sokol, kobor gele raite de beci bare. Sob guzari zaite de mor kuno mor kase hali no ne Allah. Arhamar Rahimin, óto boro boro madrasa, óto boro boro mosjid inor mazé kafer ókkole beizzot gorer, bahina gorer, fecab gorer. Ó Allah, añárar madrasa, maktab, Allah, mosjid beggúnore azad gorí di Allah. Farane bordac gorí no faro. Ó Allah, manúic ókkol somot mazé beggún ókkol sókor faní zari zari accíl de, firi firi sai sai accíl de. Bormattú zaitté niki Bangladecor mazé aiyér. Ó Allah, hoto boro boro bira ókkol, suwari bagan, kela bagan ókkol. Añí to mone no sar Bangladecot ar zeto mare tar firi firi sar. More to goro zan mosor zan kengiri ri zan guri hoi hoi ro. Thanda homa to zai no fare, thanda fure to uri baicor barbar gura. Har guri dahá zar hoto beci bek fure sókor faní. Thep thep fore de Allah, tui Allah añárare kobul monzur gorí lo. Arhamar Rahimin, añárar dec Bangladec no. Yián Bangladec estániyo dec, añárar dec Arkan, añárar tu dec asé. Añárar dec Allah, añárar Allah, añárar Arkan decot foóñsai di Allah. Añárar Rohingya koumottún hono zaga nai. Entú ducmon, entú ducmon, sari gede ducmon, ottu faika ai Allah. Rohingya marar hotta hé garim buli oi faika kul guri guri rei de Allah. Arhamar Rahimin, añárar duniya zindigi borbad giyói. Akérator koborore روضة من رياض الجنة banai do Allah. Andai ja kobor Allah beci dor dor lar. Lafutor gor Allah beci dor dor lar. Hozrot Usman kobor hoile hader zar zar Allah. Lafutor gor Allah beci dor dor lar. Hácor kiyamotor maidán mazé hono seyal no táibo. Añára Rohingya koumolla arcor seyal tuli zaga diyo Allah. Ó bilor gom thac thac foribo de thaimot manúic ókkolor matá mogos bari zaibo goi. Sókor butuli neli zaibo goi, feçor ati bari zaibo goi. Zil ziyan asé ar neli rekka dekka ses zaibo de thaimot mazé. Hau hau goribo, maye bafe goribo, fuaye ma goribo, no dibo de. Añárare arcor seyal tuli zaga nosib goribo Allah. Ahéri dorhat jahannamottún basai, jannatul firdosor mazé zaga nosib goribo. Amin, amin.